gaham norok jotono no hingke tinio iko hungai nei mase Watui mani asuk marang tongha tamni sanai ani khorang kisa jutang tongha kongrai manjogi bukung bakangi kunai di kongrai manjogi bukung kongrai manjogya saimia khupri monok mayang tongha totras khamani bai hingke tini bo sal hamia no Watui mamang wai tongo tam khainai hingke ani blog no chengnan sidong no site na no puilao request ma khayo diskin no subscribe khaije ga tonghe ani o channel no subscribe khaije di tapung na takri norok ano support khaiya ke ang bahige kuchuka na ba norok ne ang support nango hingke Watui khorang rok norok kele khanai tonghana hingke ang tinio norok ani thumbnail nugui saiman tonghana ang tini tam khainai hingke ani blog no paya saknai tong bido norok kan logi di tong hingke khainai ani blog no chengna sidai iko naide Watui bethai bangman che aski Watui mang aski wasuka dabu khanju Watui wai tong shugo Watui bethai rokta bai man se naidi bang Watui bangmani aske bangkha tamni sanai hor salju wai tong shugo sini para Watui mani tui sani tui da tor khana ni tar tui tor kha tui san tui tor choka na dia bris se kuting toha tui tor mani Dia Watui sego tam paitu khara tohan o paparan thogak ni paitu kha iko nai di chakumra jat kaham jat chin chakumra ang nong no rokan chena no khna kupur jat nai je yango iko yango tohan chongnai chakumra bai tohan nai tum bai ke song gaya iko ang ro mosla na nai rishum bai getai haching ro pui gotokoi sukli jongo dengli tongo chemalia dengo dasnai gero wak bahan asori wak bahan tohan dai chakumra gero mo gudok khaina bagai nagi thepung Watui seksago thepung je rubi jana malai ko hagi samani bisu nai kumunse ge goro tohan no subui chakumra rok subai sutui mase yang sutui saklai jagi thangka ignore khaidia bono ge angoro sutui te haching pias ge tabu jira masala ronai ge asam ronai te kuno masala rok dia ge obna ang tabu thok rui kahama ke mix khainai ge ang yak bai no sapik nai tharuk bai bulia yak bai sapik ma ka kahama ke nang bayo ampe ang yak bai no sapik nai ganarok nai tong di ang bai ke song te norong masawo sabo chakumra bai tok bahano thokjak sabai di sik thok no ko yango thepung kumun no kha jamo ama khaika gayang ni ko mo ke rugya songai ta angke thepung no song jana nei snam nai ama mai di ko Watui mani aske o tuya jak tong ma se tui rok se tamung dong ma ya Kia tok bukur bai gudu sana nei iko bulai baksa ba sini dong na butam bulai ke oblanya ruwi
tong bukur bai ko do gaisa nai nai tong di busuk thok no na đi okay nanti ke bang mah wati shek wati sha hakishi wati prima bagai okay no tabuk gorong na bagai tiar khane iko nai di ani mui kutukai tong ha okay ang obana khama ke thas ke koloi tại vì sao hay nữa hay thuộc lục đi được phía này bà hay mò đó người tông hả ngoro kuno asuk masla rok kabang relia jira masla kisa rakha narok bada chakumra baitok bahano thokjak please comment khaisa komino sanata pokdi je songchai rok om haike songchai nai dinorok bo chanai no bangna haipono chai rok no masao hengke koro gudo khaina bagui ang moso teo bulai hengke oro tok bukur hengke teo oro thebung busli kaini kai thamrnai nai tok din rok iko nai di muisu kutugui tong ha sakam rok sen norom skin norom ke munjak thaskino hengke norok no anio video no paya sak nai tong di please ke skip rok ta khaidi kahma ke nai tong ladi abun nong thani koi jawo ko nai di thasang dong ha chakumra ke munis tong ha angke tai kisa ang box nai ko nai di ani mui 90% mun kha tai kisa tong gai mui no ti khai nai thaske ni kutuk so ka dai di ko angke mui box atu ti no ang gudok bo box hawi na khai ko yango tipino no box sakang tipino gudok nai hinai nok bada tipino go gudok wi chatrang ano chabai di angke ko moni se gudok se tong khang oro thaibung busli rok tongo angke gudok oma haike sakhang ke angko thok jago nok thok jak saimia yango angke thaibung songna bagai karai box sai rakha ke o karai tok khang ke ko thok ri khang thok no tung ruwi angoro tespata ingke te hachingya sorry ago rishum te pias rinai angke ko omno songnai ka make ko nai di pias tok dekha je somrok moso masla rok gupur nang somja de ko nai tong di te kisar khangoro ingke jira kisar khasmoro ingke ani pias no asuk mopun glass 90-80% no ang mokinai ingke ko nai di sama mon kha ang ngono tabu thepung re chinai nai di thepung go busuk khas ang ngon thepung ama onen thepung busli no so thepung na jak na gom te thepung so busli no extra ka so go sangi ingke ang ngono kahama ki mix khane sudi rok pai thok rok pai ingke ngono mix khai rok pai cham no ko malai makha bo malai ita ko hiya ngono ngo phung nam sung ko ba wati de thai kalai marok wati mang o wati ta ma suk lo phai kya kun chana se ko kri kya wati mang o gab lo ko tama se pungui thanga nai di be ke no kha khayo ang anyo video no nok jaga di to hana hani angge tai kaisa koi mong na ne kanyo channel lo katal angge subscribe khaji ka tan please kno sajawa ang bar no subscribe khai di ja di kisa dakti no angge te norok
ani o video rok no support khaidi nai tong di te ani o channel no support khaidi iko nai di tuitori thangka phainai phema se tuitori thangka wati phaima bai bo phangbalai rok kajang kajang thangbai ja na di tuitor ma sa mui kutuk bi joka iko an thaipung bok sai kalang mani babu tong manjaklia phai koli phai ja haska koloi tong bo sang phainai phemale inke koro thaipung kumuno friso dairi kha ko mai su khorina kha yango thaipung rok inke yang chakomra bai tok bahan ayango gutok kisa inke kha khayo norokani blog no chajak tong hana hanai malai finai norok no ani te next video roko hambai jotono no bye bye